نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana senantiasa Allah Ta'ala memberikan kita macam-macam nikmat, terutama nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa melaksanakan apa yang disuruh, apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan sembahyang subuh kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi modal keselamatan kita meraih rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Bishrul Hafi rahimahullahu ta'ala menyebutkan, ujar sidin, رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام فقال لي، يا بشر، أتدري لما رفعك الله من بين أقرانك؟ قلت، لا يا رسول الله. قال، باتباعك لسنتي وخدمتك للصالحين ونصيحتك لإخوانك ومحبتك لأصحابك وأهل بيتي هو الذي بلغك منازل الأبرار. Ujar Al-Imam Bishrul Hafi rahimahullahu ta'ala, aku melihat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpiku. Aulia-aulia Allah Ta'ala itu, ya, karena tinggi makamnya, paasian banar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, gawian-gawiannya itu sesuai napa nang disuruh oleh Rasulullah, lalu mudah banar mereka itu batamuan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ujar Nabi kita nih, "Ya Bishru, wahai Imam Bishrul Hafi, tahulah ikam lah, lima rafa'akallahu min baini aqranika." Wahai Imam Bishrul Hafi, tahukah ikam kenapa mengangkat akan engkau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala derajat engkau daripada kakawanan ikam? Ikam tahukah, ujar Nabi kita, jadi pina talabih pada urang derajat ikam di dalam dunia sampai ke akhirat lah. Derajat ikam tuh, tingkatan kemuliaan ikam melebihi daripada kawan-kawan ikam. Karena Imam Bishrul Hafi ini termasuk ulama salafus saleh nang disebut-sebut namanya sampai beliau ini napa ngarannya terkenal di kalangan orang-orang ahli sufi. Nya sidin ini ngarannya Imam Bishrul Hafi. Kenapa maka Al-Hafi itu orang nang kada basandal? Karena sidin ini setiap kali balalajaran, setiap kali menuntut ilmu, sidin bapacul sandal. Jar urang, "Kanapa maka pian mapacul sandal? Kada basandal bila nuntut ilmu nih." Karena ujar sidin, aku mandangar Nabi mamadahakan, "Man ikhtabara qadamahu fi sabilillah harramahallahu 'alan nar." Siapa yang badabu batisnya karena fi sabilillah, bila batis tuh rigat badabu karena di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan haramkan tumitnya, batisnya itu daripada api neraka. Dan aku marasa, jar sidin, orang nang menuntut ilmu itu termasuk fi sabilillah. Jadi biar ha batisku rigat, biar ha batisku baculumut lawan licak macam-macam, tapi upahnya kaina batisku diharamakan Tuhan daripada api neraka. Kadanya batisnya wara pang, maksudnya tu lah saawakan ai. Ngomong batisnya di dalam surga, awaknya dalam neraka. Kada mungkin ya lah. Nah, jadi itu jar sidin, jadi sidin tu kada tapi hakun Basandal. Nah, menuruti pacul sandal gini. Napa nih pina kada basandal nih pengajian? Oh, sakalinya maamalakan sakalinya. Ya, tapi balicak warai batisnya lah. Basuh itu han. Nah, itu anu istimbat ulama dasar bujur maamalakan zahir hadis, artinya dasar bujur apa jar Nabi digawi, nah kaya itu pang ulama-ulama kita dahulu tuh. Makanya mereka mudah banar bamimpi lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahulah ikam, jar sidin, kanapa maka Allah Ta'ala mamuliakan ikam labih daripada nang lain-lainnya? Jadi ujar sidin, la ya Rasulullah, kada tahu. Kan itu rahasia Allah Ta'ala. Kita tuh lah sama-sama mengaji bahari, sama-sama sekolah, sama-sama misalnya bedagang, sama-sama macam-macam. Tapi kenapa maka kawan tuh talabih pada kita? Pina tabagus inya, pina tamaju ilmunya, pina tamaju usahanya macam-macam. Nah, ini jua nang ditakunakan Nabi lawan Imam Bishr Hafi. Qala, ujar Nabi kita, tahu kah ikam? Bittiba'ika li sunnati. Pertama, ikam maumpati sunnah-sunnahku. Ikam rajin maamalakan napa jarku, jar Nabi. Itu nang maulah ikam talabih pada urang lain. Napa nang kawa kita gawi, misalnya gawian Nabi kita tuh lah, nang ringan-ringan. Mun babini dua tuh ngalih mun sadikit han. Urang-urangnya haja ya tuh sunnah jua itu. Nang kawa-kawa digawi aja ya lah, nang kawa-kawa kita gawi tuh, nang kada tapi barisiko banar. Nah, maamalakan sunnah Nabi itu termasuk maulah derajat kita lebih daripada orang lain kena. Tuhan maangkatnya tuh kena. Jadi lain angkatan manusia, bila kita rajin maamalakan sunnah Nabi tuh pian dah ja. Jadi kita napa nang kawa kita turuti, napa nang kita kawa gawi, maumpati Rasulullah, niatakan maumpati pian ya Rasul nah. Nah, itu kena Tuhan maangkat derajatnya. Nah, ya hari Jumat misalnya kita ya lah mutong kuku, mutong bulu-buluan, kemudian pulang bapakaian putih-putih misalnya, asal basalawar ti di dalam teh han. Nya kada basalawar ya nang jam dinding kelihatan. Nah, sunnah-sunnah Nabi nang ringan-ringan barang kita itu maulah derajat diangkat Tuhan kena. Karena Nabi kita ini urang nang paling tinggi derajat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai daripada seluruh manusia sampai makhluk macam-macam, paling tinggi derajat adalah Rasulullah. Lalu kita maumpati satu aja nang kita umpati, taumpat jua kita tanaik. Taumpat jua kita tanaik derajat kita itu. Apalagi banyak maumpati makinnya. Kan urang maumpati urang nang tinggi derajatnya, taumpat jua kita. Nah, itu ujar Allah Ta'ala, ujar Nabi kita nih, ikam maumpati aku tarus, sunnah-sunnahku. Yang kedua, ujar Nabi kita, jadi ikam itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nih. Wa khidmatika lis salihin. Karena ikam itu katuju bakhidmat, membantu orang-orang saleh, membantu ulama-ulama. Ikam pang banyak membantu orang-orang saleh nih, sehingga itu nang maulah ikam malabihi daripada orang lain. Terutama ujar ulama bakhidmat lawan aulia-aulia Allah Ta'ala, ulama-ulama, para habaib, misalnya macam-macam. Ya, barang ai khidmat kita artinya membantu lah, apa nang kawa kita beisi. Ya, kada anu nih, membantu orang saleh nih. Kayaknya orang bahari itulah jurang jakanya di pesantren-pesantren tuh kandaraan, ya lah ada tukang basuhakan. Sandal ada nang mamalingakan, lain maling sandal hilang sandal tuh kada. Ini sandal guru disipak misalnya. Kandaraan sidin anu hilang. Kemudian pulang rumah sidin, macam-macam ai. Nah, derajat ikam itu jadi diangkat Tuhan. Nang kadua ujar Nabi kita, karena ikam tuh katuju bakhidmat, membantu orang saleh. Nah, jadi napa kalau nang membantu orang saleh itu di antaranya adalah misalnya nang kaya zaman Nabi itu Sayyiduna Anas bin Malik, ya lah. Nah, Sayyiduna Anas bin Malik bahadam, napa nang disuruh urang barataan, "Ya Rasul, singgah wadah ulun aja pian," pokoknya memberi macam-macam. Jadi jar Sayyidatuna Ummu Sulaim, umanya Sayyiduna Anas bin Malik, "Ulun kada kawa memberi pian macam-macam ya Rasul. Ulun nih, anak ulun haja nah, Sayyiduna Anas ni haja nah, umur 10 tahun, ini haja nah, ulun tinggal wadah pian, pian suruh napa kah? Pokoknya tugas inya ni membantu pian." Seperti Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud, seperti banyak ai sahabat-sahabat Nabi. Itu Nabi kita itu dikelilingi oleh bubuhan sahabat-sahabat Nabi. Nah, ada tukang cibukakan banyu gasan baudu, ada tukang nang siapakan ranjang Nabi kita, ada sudah macam-macam. Samuanya nah itu badarajatnya ditinggiakan lebih daripada nang lain-lainnya. Nah. Jadi ujar Sayyidina Anas bin Malik, ujar mama sidin nih, amun anak ulun mambantu pian, ulun kada usah dibalas macam-macam. Doakan aja. Ulun minta lawan pian, ya Rasulullah, doakan aja anak ulun nih. Lalu jar Nabi napa ya? Allahumma tawwil umrahu waqsir malahu wa waladahu waghfir dzunubahu. Kaya itu ada riwayatnya. Ya Allah, Allahumma tawwil umrahu. Ya Allah, panjangi umurnya, banyaki anaknya, banyaki duitnya, ampuni dosanya. Nah, ini dapat doa Rasulullah. Dasar bujur jar Sayyidina Anas, umurku labih daripada 149 tahun labih umur sidin tu. Anakku jar sidin nang meninggal haja nih, aku menamui meninggal labih 100. Tahu bininya berapa ikung nih? Nah, nyata anak sidin labih 100. Puhun kurmaku pulang, urang satahun sakali aja babuah, ini 2 tahun sakali. Tapi buahnya ini banyak banar. Nah, itu wajar haja ya kalo, anak banyak, lalu rajakinya tabanyak jua. Amun kabul doa lah, umur panjang ya kalo, amun anak banyak, rajaki sadikit. Ya nang ka Ulin badua, ka Banjarmasin ada nang teng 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 teng, ya tecel duit. Mana, mana anu abah ikam kadada kah? Au jar, kebanyakan baanak abah tu jar. Nah, itu salah jua. Ini memang langkap dibari oleh Allah Ta'ala nih. Umur panjang, banyak duit, kemudian anak banyak pulang. Kemudian dosa pulang diampuni Allah pulang. Nah, itu jadi behidmat lawan orang-orang saleh, mangganii macam-macam. Nah, tapi ini ikhlas, ya Allah, ikhlas mangganii itu kada maharap nang babalasan. Balasannya hidmat itu ya tadi derajat kita diangkat Tuhan dunia akhirat nanti. Yang ketiga, ujar Nabi kita, wa nasihatuka li ikhwanika. Jadi ikam itu talabih derajat ikam daripada nang lain-lain, itu karena ikam katuju manasihati kakawanan ikam, katuju mamadahi kalau ada tasalah-salah misalnya, ya memberi masukan-masukan, memberikan ilmu macam-macam ai. Nah, itu nang kita harapakan tu lah. Napa ya? Memberi nasihat lawan saudara kita supaya barataan salamat dunia akhirat. Huhujungannya insya Allah diangkat Tuhan derajat kita kena. Itu. Karena Nabi kita madahi kaya itu lawan Imam Bisrul Hafi tadi itu. Ya, di antaranya manasihati itu ya tadi, napa nang kita kawa kita barii lawan kawan, napa nang kawa kita barii nasihat misalnya, menunjukkan kebaikan-kebaikan, itu termasuk nasihat jua. Wa mahabbatika li ashabika, dan cintanya ikam kepada sahabat-sahabat ikam. Bujur-bujur cinta lawan kawan tu kadada baisi dengki, kada baisi hasad, kada baisi musuh lawan kawan, bujur-bujur bakawan bujur. Itu nang maulah derajat ikam diangkat oleh Allah Ta'ala. Kemudian ujar sidin lagi, wa mahabbatika li ahli baiti, dan karena ikam cinta lawan kaluarga-kaluargaku, cinta lawan para habib, cinta lawan para bubuhan katurunan-katurunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu nang maulah derajat ikam diangkat lebih daripada nang lain oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kalau kita handak lebih daripada nang lain, ya kaya itu pang tadi, sunnah-sunnah Nabi kita gawi, nang mana nang kawa. Kemudian para aulia-aulia, para ulama-ulama kita bantu inya, ganii. Kemudian kita manasihati lawan kakawanan kita. Nah, kemudian di antara kalabihan-kalabihan urang nang mamperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu nah, tepaluh, kurang anu, kurang fit nih ya Allah. Tapi jangan takutan nah. Di antara kelebihan daripada kita masih membicarakan tentang kelebihan orang nang memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di minggu yang lalu kita meriwayatakan daripada perkataan Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Yang mana ujar sidin apa semalam? Ma min syakhsin qara'a maulidar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa saja, ma min syakhsin, siapa saja dari seseorang yang membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ala milhin au burrin au syai'in akhar minal ma'kulati illa dhaharat fihil barakah. Bila kita nih membacakan maulid Nabi, uyah, apalagi ngarannya garam tu lah, gandum, napa haja makanan-makanan itu semalam kita riwayatakan, maulah baberkah makanan tadi itu. Banyu sudah kita riwayatakan jua sudah. Bila dibacakan maulid itu baubah khasiat banyunya tu kada gasan minum wara, tapi gasan maubati hati. Dakhala qalbahu alfu nurin, masuk ke dalam hatinya oleh 1000 nur dan rahmat Allah. Berubah fungsi banyu nang asalnya minum biasa haja, tapi bila kita bacaakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu berubah fungsinya jadi pengobat hati kita. Kemudian waqala al-Imam Al-Yafi'i Al-Yamani rahimahullahu ta'ala, man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amila ihsanan wa sara sababan li qiraati maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, ba'asahullahu ta'ala yaumal qiyamati ma'as siddiqin wa syuhada was salihin. Ujar Imam Al-Yafi'i rahimahullahu ta'ala, siapa yang mengumpulkan untuk memperingati maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam akan kawan-kawannya, undangan, kemudian nya menyiapakan makanan pulang, ya lah, mun mengumpulakan maulidan kada bemakanan, kurang jua, bisa dicirii urang setahun, urang ingat aja. Lawasnya jua urang acaranya, mudahan gak ngansup makanannya. Sekali dihadang-hadang, makasih lah barataan, makasih, mudahan. Kira-kira urang sekampungan menyambat bungul jua urang itu tuh. Kada paham-paham, aku makan maka kada ada makan di rumah, maka sudah pada lawan bini sudah. Habisakan nah nasi aku bemaulitan di anu jar, di rumah sejauh hari jar. Misalnya tu lah, sekalinya panjang acaranya, ya Allah. Tahlilan 1000, baca la ilaha illallah, kada ada bunyi apa-apa. Nah, insya Allah urang sabulanan kita haja disambati urang tu. Diciri urang, di blacklist. Nah, PKI jar urang ini. Jadi itu makanan tu menambah ikhlas. Ya lah, tulak tu sudah ikhlas sudah. Nah, bulinya bemakanan bertambah ikhlasnya urang datang ke sini. Jadi kada macam-macam tu di hati tu. Nah, sinduk barang dibunyiakan teng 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 teng. Oh, jangan bemakanan nih berarti itu. Nah, tapi ya tadi tu pang barakah barataan gitu aja sudah. Ya lah. Wa akhla makanan, dia menyiapakan tempat pulang. Wa amila ihsanan, dan berbuat ia akan kebajikan. Nyata ai urang bamaulitan tu kada ada pang kada bagus ya lah. Bagus barataan, mulai daripada awalnya sampai tuntung kada ada yang kada bagus. Wasara sababan li qiraati maulidin Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan jadilah ia menjadi sabab untuk dibacakannya maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengumpulakan kakawanan, menyiapakan makanan pulang imbahnya ta. Di situ digawi bacaan Al-Quran, membaca salawat macam-macam, membaca maulid, ujar Imam Al-Yafi'i ini. Ba'asahullahu ta'ala, maka membangkitkan akan dia oleh Allah. Kaina bangun daripada kubur, ujar sidin apa? Ma'as siddiqin wasyuhada wassalihin. Dikumpulakan Tuhan kina melawan bubuhan urang siddiqin, bubuhan urang-urang nang dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, nah urang-urang hebat, urang-urang nang jujur, kada suah berbuat dusta macam-macam. Kamudian lawan urang-urang mati syahid, lawan urang-urang saleh. Jadi kita ni sudah kada saleh, jar ulun rajin tu lah. Kita ni sudah kada saleh misalnya. Handak mancari derajat urang saleh ni ngalih banar kita. Tapi ada ulama menyebutkan amun handak kaina kita pas mati digabungakan lawan urang-urang saleh, yaitu kita umpat bakumpul-kumpul di majelis urang saleh, di mana di situ ada urang bamaulitan macam-macam, mesti ada tuan gurunya di situ, mesti ada habibnya, kadang-kadang banyak takumpulan urang-urang nang baik di situ. Maka kaina di akhirat jar sidin, pas mati kita kina dibangkitakan Tuhan, bangun kina di kubur nih, itu kena lawan orang-orang saleh. Nah, itu kita caranya tadi tuh. Katuju bakumpul lawan orang-orang saleh di dalam dunia, maka insya Allah takumpul jua kena di akhirat orang-orang saleh. Nah, di mana kumpulan orang saleh itu biasanya ya? Ya tadi tuh pang, di saruanan kebanyakannya. Nah, di maulitan, apalagi jaka nang kada musim-musim nang kaini lah. Bah, datangan bubuhan habib-habib mana-mana, umpat duduk situ barang kita handak bakumpulan mereka biasa tumat ha. Kenapa ya? Karena mereka-mereka itu adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah, memang handak menyampaikan agama Allah Ta'ala. Nah, itu. Kemudian ujar Al-Imam Siri As-Saqati rahimahullahu ta'ala, "Man qasada maudi'an yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Barang siapa menuju akan satu tempat nang dibacakan padanya maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad qasada raudatan min riyadil jannah. Maka seakan-akan, maka sungguh dia menuju akan satu kebun daripada kabunan surga. Ujar waliullah yang bernama Siri As-Saqati nih. Kanapa jar sidin? Maka bila orang menuju tempat orang bamaulitan itu sama menuju kebun-kebunan surga. Nah, nang biasa kita mandangar kabunan surga ini adalah majelis ilmu, ya lah. "Iza marartum biriyadil jannah farta'u," jar Nabi. Apabila ikam melewati di kabun surga, singgah di situ. Lalu ujar sahabat nih, "Qila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Adakah kabun surga tu di dalam dunia ya Rasulullah? Qala majalisul ilmi, jar Nabi. Majlis-majlis ilmu itu sebenarnya adalah kabunan-kabunan surga. Nah, kalau kita baca di sini pulang ada jua nang lain daripada majelis ilmu, yaitu majelis salawat. Majlis urang membaca maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Imam Siri As-Saqati, bila kita tulak ka situ sama dengan tulak ka kabun surga jua. Li'annahu ma qasada zalikal maudi'a illa li mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak ada orang nang menuju akan tempat maulid Nabi tadi itu kecuali dia cinta lawan Nabi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mamadahakan, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa nang cinta lawan aku, jar Nabi, maka bersama aku di dalam surga. Nah, itu jadi aku, ujar Imam As-Saqati, mamadahakan bahwasanya urang nang berangkat menuju tempat maulid Nabi itu sama inya pergi ke kabun surga. Karena urang nang tulak ka maulid Nabi itu, jar sidin, kadada nang lain kecuali inya rasa cinta, rasa sayang lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amun kita tulak kada cinta, kada mungkin kita tulak, ya lah. Kada mungkin kita hadir. Karena ada rasa cinta itu lalu kita datang ke situ. Nah, urang nang cinta lawan Nabi ini ada baharga, ada nilai di hadapan Allah Ta'ala. Napa? Siapa nang cinta lawan aku, jar Nabi, bersama aku kena di dalam surga. Nah, jadi kumpulan-kumpulan orang nang cinta lawan Nabi itu, ya tadi, di mana ada orang membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi ujar sidin pulang. Wa qala Sultanul Arifin Jalal As-Sayuti rahimahullahu ta'ala. Minimal kita ya tadi, jadi kita membacakan ini apa ya? Ya tadi, supaya kita itu tahu paling kada dulu, ya Allah, lalu amun kita handak menggawi itu sudah tahu nilainya, kada lagi betakun-takun sudah. Aku handak bemulutan ngini jar, aku handak supaya napa yo, syiar kita di negara Islam itu tuh terus menerus, karena salawat itu di antara syiar, syiar agama. Bang tuh syiar, majelis ilmu syiar. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub, jar Tuhan. Wa may yu'azzim sya'airallah, siapa yang membesarkan syiar Allah, maka dia adalah sepaling takwa hati. Nah, syiar itu aja kita tanda, tanda agama Allah tuh harus ada. Apabila kita tuh lah kadada ya julun lah, kadada orang bemulutannya, kadada langgar pun kada bebunyi miknya misalnya, syiar Tuhan tuh kadada di situ, kayak kadada orang Islamnya. Mik pulang, mik dalam aja pulang. Nah, jadi seakan-akan di situ kadada tanda Islamnya. Maka kita ini harus ada tanda, kita tuh harus ada. Nah, makanya apabila kita itu hidup syiar Islam ini, nah, maka insya Allah tuh lah, insya Allah tuh Allah Subhanahu wa Ta'ala napa, niman syiarakan kita tuh jua barataan nyaman tuh hidup di kampung kita tadi tuh. Ini ujar Imam Jalal Sayuti pulang. Ma min baitin au masjidin au mahillatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Ulama-ulama barataan ni malah kadada urang biasa tu, kadada yang manyambatakan ini. Semuanya adalah aulia-aulia Allah. Yang mereka ini dasar bujur makamnya tinggi di hadapan Allah Ta'ala, dan mereka ini napa sudah mendapatkan tempat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala nih. Napa ujar Imam Jalal As-Sayuti nih? Tidak ada daripada rumah, au masjidin, atau masjid. Nah, kena kita mungkin malam ini hidup sudah bulan Rajab nih sudah ya lah. Hidup bulan Rajab sudah. Nah, malam minggu dudi, nah malam minggu dudi kita di sini. Masjid, au mahillatin, atau tempat, tempat napa haja tuh. Nah. Quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibacakan padanya akan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa haffatil malaikatu, kecuali meliputi oleh para malaikat-malaikat, bi ahli zalikal makan, pada tempat nang dibacakan maulid tadi. Wa ammahumullahu birrahmati, dan Allah Ta'ala liputi dengan rahmatnya. Wal mutawwaquna bin nuri, yakni Jibril, dan nang mamimpinnya itu malaikat Jibril, Mikail, Israil. Fa innahum yusalluna ala man kana sababan li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka malaikat-malaikat nang datang itu tadi jar sidin basalawat jua. Basalawat lawan urang nang menjadi sabab bagi membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawatnya buhan malaikat itu doa lawan kita, didoakannya kita. Nah, itu makanya ya tadi tuh pang, kita orang Islam ini harus ada keyakinan lawan malaikat tuh nah, adanya malaikat tuh nah. Lain pada kita nang hadir, ada nang lain nang hadir, yaitu buhan malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, malaikat-malaikat ini adalah orang-orang pilihan daripada Allah Ta'ala, makhluk lain pada kita, nang mereka itu siap hadir meliputi tempat nang dibacakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirnya mereka apa? Yaitu mendoakan lawan orang nang hadir tadi itu. Nah, makanya kadang-kadang orang bila hadir majlis itu galau macam-macam, ada masalah macam-macam ini macam-macam, datangi aja. Tapi jangan sekali-kali aja ya lo, di mana-mana kita datangi supaya apa ya, mengharap doanya malaikat itu tuh nah. Mengharap kita mendapat doa daripada malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cakanya orang tuh misalnya hutang banyak atau misalnya keperluan hidup mina kada macam-macam misalnya. Nah, inya si malaikat-malaikat ininya sudah tahu orang datang itu pasti niatnya ini supaya hajatnya kabul, supaya ini, supaya ini. Nah, sesuai lawan permintaan kita itu, nah itu nang dipintakannya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, amun urang tu lah banyak masalah, tulak ka jablay, banyak hutang, mana tuh ka HBI naik misalnya atau ke mana kah, makinnya ai bertambah masalah. Lain jalan solusinya tuh kadada malaikatnya situ. Tuh buhan kuntilanak haja nang hadir di sana tuh. Nang tempat-tempat orang-orang nang bakaraokean, tempat orang nang macam-macam, nang maksiat-maksiat itu kadada malaikatnya, bukahan malaikatnya. Nah, jadi kita handak menyelesaikan masalah itu tuh paraki orang-orang nang memintakan kita. Di antaranya di mana tempatnya kumpulan nang malaikat-malaikat nih. Nah, ya tadi di majelis, di masjid, di mana orang banyak takumpulan nang bagus-bagus, maka malaikat disuruh Tuhan hadir situ jua. Inna lillahi malaikatan sayyahina. Sesungguhnya bagi Allah ada malaikat-malaikat sayyahin nang mencari-cari, nang berjalan-jalan mereka itu napa? Majalis zikir, majelis-majelis zikir, majelis-majelis ilmu. Di situ inya bila inya ada tetamu, singgahan inya. Nah, kita di situ hadir jua. Napa hajat kita, berdiam aja kan kita. Ya kah? Di hati Tuhan tahu aja sudah maksud ikam hadir itu. Nah, insya Allah tuh mun kita rancak nang itu pian, ada aja jalan masalahnya tuh. Ampih aja kina nang kekacauan-kekacauan di hati kita, Tuhan bisa aja mambuangiakan. Tapi ya julun amun kita kada bisa beparak-parak, ya Allah, dah hakun tuh pang sudah. Ngalih ai sudah cari masalahnya. Nah, kada tapi mau dibawai ke langgar kada mau, ke masjid kada mau misalnya, orang hadir di majelis kada ada hadir jua. Alah, kita mendengar kisah, bila kisah, anu, ngalih banar tuh pang, kaya apa kawa ini? Iya saja kita pian itu kada bisa hadir, coba umpat duduk jua. Nah, supaya masalah kita itu Allah nang menyelesaiakan. Amun manusia nang ini nih memberi saran warai, paling dihapuk urang warai. Tiwas pian kaya itu jua disalahkan orang, kita nih lah bekisah curhat lawan manusia misalnya. Kadang-kadang nang mendengar curhat nang ini kada mau taguring lagi sudah. Gara-gara pian bekisah lawan urang nih, akhirnya pikiran pian nang itu, pikiran yang kita kisahakan tadi tabuat nang mandangar tuh kada kawa taguring lagi sudah. Menambah masalah jua itu. Kita tuh lah yang anu, ulun anu Ustaz Jauhari ya ini, ini, ini. Akhirnya Jauhari kada kawa taguring lagi sudah. Memikirakan jua taumpat. Memberikan jalan kita, ya kaitu, kaitu pang jalannya. Ya kada kawa membantu banar jua. Apalagi misalnya ada ka duit 10 juta Ustaz jar. Bikinnya aja saja aku gan motor handak tanu nih. Misalnya tuh kada kawa jua. Nah, lawan siapa kita nah itu tuh nah handak menyelesaikan tadi itu. Udah datangi urang nang maulah masalah itu jua. Nang maulah masalah itu Allah Ta'ala jua, ya lah, supaya kita tuh datang lawan inya, lawan sidin. Di mana tempatnya? Ya tadi tuh kita suka bakumpul nang bagus-bagus. Nah, itu. Kemudian, buting lagi. Ma min muslimin quri'a fi baitihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada daripada orang muslim nang dibaca pada rumahnya akan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam illa rafa'allahu ta'ala al-qahta wal waba. Kecuali mengangkat oleh Allah Ta'ala akan kemarau, kakaringan, kakaringan rumah. Ya, kakaringan kada mesti kemarau ya, duit bisa jua kemarau ya lah. Ada beduit ja, karing aja. Nah. Napa? Bila kita membaca maulid di rumah itu diangkat Tuhan kakaringan. Wal waba, ujar sidin. Waba. Wabah, wal harqa, kebakaran, wal afat, penyakit-penyakit, wal baliyat, bala-bala, nah, bala nang macam-macam tuh, wan nakabat, kasusahan-kasusahan, wal bagda, kebencian, artinya di rumah itu tuh dihilangakan Tuhan, laki muar lawan bini, bini muar lawan laki, anak pamamaian macam-macam, dibuati Tuhan kena sifat rahmat di situ tuh. Dihilangakan Tuhan rasa emosian, nah, bagda tuh jar kita emosi. Nah, emosian di rumah. Bila rumah tuh bilang pina nang laki kaitu jua, nang bini kaitu jua, anak pina panyinggungan macam-macam tuh dibacakan maulid aja di rumah itu. Imbah itu banyunya disiramakan sarumah. Mandi kalau perlu, ya kalau kenapa ya? Ini ujar Imam Sultanul Arifin, bila kita pina kebencian-kebencian ja kita kamuaran di rumah tuh, atau napa ja kita panyinggungan, perasaan, emosian macam-macam, itu diangkat Tuhan kena. Diangkat, dibuangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakah dibacakan maulid Nabi. Karena kita hakikat membaca maulid itu menghadirakan Rasulullah. Rasulullah itu urangnya panyabaran, urangnya napa kada bisa panyarikan, urangnya napa ngarannya kada bisa panyinggungan macam-macam. Nah, dengan kita membaca itu, mudah-mudahan rumah kita kaya itu jua. Wal hasad. Nah, hasad pahirian. Nah, ya Allah, pahirian ini melihat urang nyaman kada nyaman. Urang nyaman, melihat urang nyaman, saurang kada nyaman. Urang mancat rumah, garing nang di higa rumah. Napa pulang diulah pian tu jar, ditingkati pulang ka rumah pian, inggih jar, langsung stroke nang di higa. Nah, kada nyaman lawan urang nyaman. Itu hasad ngarannya. Urang hasad ni pian kadada ubatnya, kecuali ubatnya itu urang nang dihasatinya tu sesuai lawan kahandaknya. Nah, ngalih itu pahit. Nah, supaya ubatnya napa nih? Di antaranya ya tadi dibacaakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, diniatakan pulang mudahan hilang panyakit saurang nang kaya itu tuh, pahirian tadi nih. Nah, itu. Wa aina su'i wal lususi an ahli zalikal bait, dan pandangan mata nang jahat, artinya urang tuh lawan rumah kita, lawan kita tuh pandangan matanya tuh kada bagus. Nah. Mudah, ya tadi, ya kita tuh ada baniat jahat macam-macam, bagus dibacakan maulid rumah tadi tuh. Maling pulang kan, ya Allah. Nah, musim-musim nih. Tapi ya tadi dikunci jua pang rumah, imbah baca maulid babukaan barataan, masukan jua malingnya inya. Nah, itu maksudnya itu apa ya? Barkahnya tadi itu nah. Fa iza mata, munnya mati, hawwanallahu ta'ala alaihi jawabu munkarin wa nakirin, wa kana maq'adahu sidqa inda malikin muqtadir. Munnya maninggal dunia kina, ujar Imam Jalaluddin Sayuti nih, Allah ringanakan kaina pertanyaan jawaban daripada Munkar dan Nakir, dimudahakan Tuhan, itu aja sudah. Iya ja kah aja, bujur ja kan nang kaya itu ja. Udah kita kada usah, mun kita, artinya nih ulama besar nang maucapakan nang kaya itu, sidin ulama nang wasil ilallah sudah mamadahakan kelebihan membaca maulid itu bukan hanya di dunia aja, rumahnya bebarakah, diangkat Tuhan penyakit-penyakit macam-macam, sampai ka mati dapat kelebihan. Yaitu kaina mun inya ditakuni malaikat Munkar Nakir, diringanakan Tuhan jawabannya. Artinya kawa haja inya menjawab macam-macam tuh. Nah, ini ujar Syekh Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala. Kemudian waqala ba'dul ulama, wallahu a'lam bissawab. Nah, itulah di antara sedikit tentang kelebihan-kelebihan orang macam. Kemudian kaina insyaallah mimma ikhtassa bihi, kekhususan-kekhususan Nabi sallallahu alaihi wasallam, insyaallah di minggu akan datang. Mudah-mudahan barataan sehat walafiat, mudah-mudahan ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, umur kita dipanjangkan Allah Subhanahu wa taala, komplek kita menjadi komplek nang aman, tentram, sejahtera, dihindarkan segala bala musibah, dan mudah-mudahan orang-orang yang rajin ke masjid ini dan menjadi apa aja kita tuh lah, melancarkan kita di sini barataan, para buhan donatur barataan, mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah, dimurahkan rezekinya barataan, dan mudah-mudahan husnul khatimah barataan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Istawu sufufakum. Baik, Islam.